afternoon, ladies and gentlemen. This is your captain speaking. Welcome aboard Engineer. We arrived at Jeju International Airport around 1:05 in the afternoon. The current temperature in Jeju is 19 degrees Celsius. 올라왔다. 성준아 오른쪽 봐봐. 성준아 여기. 오늘 애기야 애기. 오. 이거 나왔어? 친구도 나온다? 엄마 달라고 온다. 올라왔어 좀. 아직 무서워요? 저거 나는 저거 위에 한 번 더 올려야지. 라이브 메시지. 토핑 아이스크림 400개 드립니다. 토핑 아이스크림 3일 자연스럽게 이거 먹는 거. 꼬부가 집어넣어. 옆에서 좀 찍어봐야겠다. 내가 좀 웃겨. 이 맛이 나.
어디 가세요, 공주님? 드리는 보상드리겠고요. 은은한 꽃향기가 굉장히 매력적인 차를 좋아요. 제주 솔로팀 유지하면서 만날 수 있는 제주 전용 상품입니다. 엄마 줄까요? 우와 맛있다.
많아, 되게 많아. We're not sure. Is it a house? I haven't quite finished it yet.